Убаастабыллаах истээччилэр, көрөөччүлэр, мин бүгүн бу биһи Сахабыт сиригэр баар ыарыылары, особенно сылгы, ынах ыарыыларыгар ПХС научнай чинчийэр института туох ситиһиилээҕий, ол ситиһиилэрэ олоххо хайдах киирэллэрин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастаан туран биһиэхэ, биһиэхэ биир отрасльбыт сылгы иитиитэ. Бу манна дьэ ханнык ыарыылар бааллар эбиттэрий, туох проблемалар билигин баалларын үгүс киһи билбэт эбит. Хомойуох иһин, бу проблемалары оннооҕор биһиги үрдүк сололоох чиновниктарбыт, департамент үлэһиттэрэ, правительство үлэһиттэрэ мөлтөхтүк билэллэр. Онтон бу сылгыһыттар буоллаҕына бу проблемалары эмиэ билэр киһи аҕыйах эбит. Ол иһин миэхэ ити бассаап нөҥүө көрдөһүүлэр киирэллэр. Бу маны үчүгэйдик кэпсээн биэр, реклама, рекламала курдук гына туох ыарыыларый, тоҕо тарҕаналларый, тугу гыныахха сөбүй, хайдах гынан бу ыарыылары аҕыйатабытый диэн. Мин көрдөхпүнэ ити боппуруоска эппиэттиэх курдук киһи халайааччы суох быһыылаах. Ол иһин мин бэйэм бу Сааспын ити ыарыыларга сэрэтэр эмтэри оҥорууга анаабыт киһи быһыытынан кэпсиэхпин баҕарабын. Бастаан туран дибиэһэ ханнык ыарыы баарый? Самолезнай аборт диэн, ол аата сылгы сыстыганнаах кулуннааһына диэн. Иккис ыарыыбыт ринопневмония диэн. Бу вируснай ыарыы. Вируснай ыарыы хантан кэлбитин, хайдах тарҕаммытын эмиэ туһунан биир кэпсээһин буолуо этэ. Ол гынан кылгастык эттэххэ, бу биһиги вируснай ыарыыны көтөр аҕалбыта уонна ити аҕалар сүүрдэ оонньуур сүүрүк кылгыларбыт аҕалбыттара. Үһүс ыарыыбыт буолар бу хабарҕаһыт диэн эбэтэр нууччалыта мыт диэн, оттон бу хабарҕаһыт диэн ыарыы 1800 сыллаахтан биллэр. Ол тухары бу ыарыыны сэрэтиигэ, эмтээһиҥҥэ улахан ситиһии аан дойдуга даҕаны, ол иһигэр Россия даҕаны тахса илик. Ол иһин биһи бу ыарыылары дьэ биһи Сахабыт сиригэр сылгыбытыгар тарҕаммыттарын бастаан уточнение гынан баран ханан хайа сиргэ төһө хаһаайыстыбаҕа тарҕаммытын үөрэтэн көрөн баран бу балары утары эмтэри оҥоруоххайын вакциналары сэрэтэр эмтэри сэрэтэр вакциналары оҥоруоххайын диэн сорук туруоруммут. Уонна бу биһи сүүрбэччэ сыл үллээбит үлэбит түмүктэринэн итиннэ дьэ биһиги сэмэй диэххэ дуу ситиһиилэрдээхпит. Дьэ бу кулуннааһын биһиэхэ тугу биэрэрий? Туох хоромньуну биэрэрий диэн. Биһи кулуннааһын биһи ити ыарыылар баалларын быһыытынан баҕар ыйытыаххыт бу мыт диэн ыарыыттан сылгы кулуннаабат диэн. Кулуннааһын диэн ыарыы ыарыыттан биһиги төрүөҕү кыайан ылбаппыт. Ол иһин биһиги билигин республикаҕа орто көрдөрүүбүт биэһэн, биэһэн биэс, 60, саамай улахана чэ 65 бырыһыан эрэ буолар буолла. Онтон урукку сылларга дьэ били критикалиир сэбиэскэй былааспыт саҕана мин критикэлээппин, мин бытах атын дьон критикалиирин этэбин. Ол саҕана биһиги төһө деловой хатылларбытын бэккэ билэҕит. Хаамай аччыгыйа 75 80 бырыһыан буолар этэ. Онтон бу биһиэхэ бу кулуннааһынтан биһиги республикабытыгар 1 миллиард 200 мөлүйүөн сыл аайы хоромньулабыт. Дьэ бу хоромньу ыларбыт иһин биһиги дьэ бу маны үөрэтэн бараммыт баларга вакцината оҥоруохха диэн үллээбиппит. Онно дьэ тугу оҥордубут биһиги? Биһиги бу ыарыылары утары Самолезнай аборт утары ринопневмонияны, хабарҕаһыты утары Россияҕа ким даҕаны оҥоро илик. Аан дойдуга эмиэ элбэхтик биллэр вакциналары оҥордубут. Онно буоллаҕына дьэ боппуруос үөскүүр. Сорох правительство чилиэннэрэ эмиэ биһигиттэн ити боппуруоһу ыйытан баран департаменттан ыйытан бараннар дьэ эһиги эмтэргит бу көҥүлэ суохтар онон эһиги эмтэргитин туттар наата суох диэх курдук кэпсэтиилэр тахаллар. Ити олох сыыһа. Биһиги эмтэрбит бары Россельхознадзорга утюрдист буолан, онно инструкция баар. Инструкция диэн тугуй? Инструкция диэн бэйэтэ этэр, бу эми ыарыы баар буоллаҕына эбэһээт туттуохтааххын диэн. Бу маны самолётзаборка инструкция баар, мытка хабарҕаһыкка инструкция баар, 2000 сыллаахха бастаан оҥорбуппут, онтон бу 2018 сыллаахха оҥороммут Казахстаҥҥа үтүөйдии гыннардыбыт. Бу биһиги Россиябытыгар үтүөрдии гынар гынар ыарахан соҕуһун иһин Казахстан биһигиттэн көрдөһөн 2 миллион сылгылаах казахтар көрдөспүттэрэ. Онно тиийэ сылдьан бараммын, онно кинилэргэ бэйэлэригэр үөрэтэн баран, манна кэлэммин вакцина оҥороммун Казахстаҥҥа үтүөйдүү гыннарбытым. Онно дьэ вопрос турар. Дьэ Казахстаҥҥа үтүөрүс буоллук буолла вопрос турар. Дьэ Казахстаҥҥа үтүөрүс буоллук буоллаҕына манна туттуллар да диэн. Биһиги государстволар холбоһон Евразия диэн баар хэптэ. Ол аата буоллаҕына Евразия иһигэр утюрдис буолуу вакцина Евразия дойдуларыгар барытыгар тарҕанар уонна туттуллар. Ол аата өссө да тоһоҕолоон этэбин. Хабарҕаһыт вакцината Казахстаҥҥа утюрдис буолуу вакцина Россияҕа эмиэ туттуллар. Итини биһи бэтэринээрдэрбит билбэттэр. Дьэ уонна этэллэр, эһиги вакцинаҕыт Россияҕа суох дииллэр. Аны биһиги бу вакциналары кытары тугу оҥордубут? Сахабактусуптил диэн пробиотигы оҥордубут. Дьэ бу пробиотигынан тугу гыналларый диэн. Ону дьэ эмиэ инструкция баар, эмиэ Россельхознадзорга утвердии буолбут докуменнаах, регистрациялаах. Ону биир сорох бэтэринээрдэрбит салайааччыларбыт бу инструкцияны ааҕа-ааҕалар этэллэр оннооҕор мунньахтарга сөптө. Дьэ бу эһигин инструкция препараккыт баат эбит диэн. Онон туттумуохха наада дииллэр. Бу өссө тоҕо этэбин, баат ботах, бу лекарственное средство диэн, ол аата эмп диэн сурулла сылдьар. Уонна Россельхознадзор бессрочный регистрационный кумааҕы биэрбитэ. Ол аата буоллаҕына, бу препарат Россияҕа барытыгар, ол иһигэр Саха сиригэр туттуллуохтаах диэн. Ити препараттары туттарга аны туран биир вопрос эмиэ үөскээн таххар. Бу препараттары бэйэҕит оҥороҕут дуо диэн. Именно бу биһиги билигин производство тэрийбиппит. Биһиги институппут бэйэтэ эмиэ инициатива оҥорон бу бэйэбит институппут иһигэр производственнай сыах тэринэн Хоту баах диэн тэрилтэ тэриллибитэ. Ол тэрилтэ дириэктэр мин буолабын. Тоҕо мин буоллум ол дириэктэр буоллум диэн. Тоҕо диэтэххинэ ити вакциналар пробиотиктар автордара биир сүрүн автора мин буолабын. Ол иһин автор киһи буоларым быһыытынан бу производствоны эмиэ хайдах оҥоһуллуохтааҕын, ханнык требованиянан баалларын барытын ону үөрэтэн, бэйэтэ халыҥ элбэх документ, элбэх онно көрдөбүллэр бааллар, олору барытын толорон Биһиги өссө 2010 сыллаахха бастаан ылбыппыт. Онтон 2015 сыллаахха эмиэ подтвердигинэн эмиэ бессрочнай лицензия производствоны оҥорор препараттары оҥорор производство диэн биһиэхэ баар. Бу маны эмиэ сорох министерство үлэһиттэрэ эһиэхэ оннук кумааҕыгыт суох, лицензияҕыт суох диэн дьоҥҥо тарҕаталлар. Бу сүрдээх киһи хомойор дьыалата. Биһи бу кумааҕылары кимтэн да кистээппит эбэт. Барыларыгар ыытабыт, көрдөөбүт киһиэхэ барытыгар. Оннооҕор ити инструкциялары хас биирдии вакцинаҕа, хас биирдии ылааччы киһиэхэ ол вакцинаны кытары инструкция копиятын уган ыытабыт. Онон бу туттар дьоннор билэллэр. Ити пробиотига дьэ ханна тутуллара диэтэххинэ, билигин биһиги ити сылгы ырыганнааһын, ынах сүөһү ырыганнааһыныгар, таба ырыганнааһыныгар туттуллар. Тоҕо туттуллар бу препарат диэн эмиэ итиннэ эмиэ туһунан биир передача буолуо этэ. Тоҕо диэтэххинэ, бу препарат атын бу Россияҕа баар препараттардааҕар күүстээҕэ биллибитэ. Эмиэ бэрэбиэркэ бөҕөнү Россияҕа ааспыта. Билигин Россия субъектара бу препараты үөрэтэн эмиэ туттан көрөн бараннар сөбүлээннэр биһиэхэ аҕалыҥ биһиги оҥоруохпут этэ диир уобаластар эмиэ бааллар. Дьэ туһунан өссө мин кэпсиэҕим. Бу ханна бу препараттар өссө баралларын аны туран буоллаҕына дьэ бу препараты туһуннаххытына туох көдьүүс таххарый диэн. Ити вакциналары эппит вакциналарбын туттар буоллахха кулуннааһыны 10-20% ачатыахха сөп. Ол тугуй хаччыга таһаардахха? Ол да хаччыга таһаардахха 320 400 мөлүйүөнү эбии бородууксуйаны биир сылга ылыахха сөп. Дьэ, биһи тиийэн кэллибит. Бу препараттарбытын тоҕо туттуохпутуй? Тоҕо дьон билбэтий? Мин араадьыйаҕа, телевидениеҕэ, хаһыакка кэпсии сатыыбын. Ол гынан баран олохтоох органнар тымныы соҕус сыһыаннарыттан бастатан туран бу барбат. Көрө бу нуучча норуотун норуотугар сүрдээх үчүгэй өс хоһооно баар. В своем государстве пророков нет диэн. Ол аата сахалыы тылбаастатаххына өйдөөтөххүтүнэ биһиги бэйэбит дьоммут оҥорбут оҥоһууларын улахаҥҥа уурбаппыт диэн. Дьэ ити биһигини сиэн, сиэн, сиэн турар. Мин манан тугу этиэхпин баҕарабыный? Дьэ бу ити эппит ыарыыларбар диагностикаҕа, вакцинациялааһыҥҥа Саха сиригэр чуолаан былаан суох. Тоҕо былаан суоҕуй? Былаан суох тоҕо диэтэххинэ бу ыарыылар экономически значимые диэн нууччалыыта категорияҕа киирэллэр. Ол аата буоллаҕына бу биһиги дьэ олус кутталлаах ыарыыларбытын сибирская язва, бешенство, лептоспироз ыарыыларга былаан баар, олорго диагностика баар былаана баар, вакцинация киэнэ баар, олорго, олорго, олорго киирбэттэр диэн биһиэхэ инник мнение баар. Онтон ылан көрөр буоллахха, хоромньутунан Ити эттим дии, 1 миллиард 200 мөлүйүөн хоромньу таххар диэн. Онтон бу эппит олус кутталлаах ыарыыларбыт биһиэхэ вакцинация оҥоробут сыл аайы уонна элбэх көрүү-истии таххар быһыылаах, онон төрүт ыарыылар суохтар. Онон сыаналаан көрүөххэ наада. Биһиэхэ бастатан туран Ханнык туох биһиэхэ хоромньуну оҥороруй? Уонна бу ыарыылар баар буоллахтарына кинилэр биһи суох оҥоро сатыахтаах буоллахпыт дии доҕоттор. Оттон ыарыыны билэ-билэ ону диагностикалаабакка, ону вакцинациялаабакка, профессорскай үлэни оҥорбокко олорор буоллахпытына, мин санаабар, бэйэбит норуоппутугар, бэйэбит айылҕабытыгар Буруйу оҥоруу курдук мин көрөбүн. Ол мин санаабар бириэмэтигэр эмиэ баҕар кэнники даҕаны буолуо баҕар сотору да буолуон сөп. Мин санаабар ити вопрос туруохтаах. Онон бу, бу ити проблемалары дьоҥҥо тиэрдэ сатааммын бу кэпсиибин. Оттон тугу гыныахха наадатын өччөҕүнэ диэн. Онон буоллаҕына бу ыарыылар элбэх хоромньуну оҥороллорун быһыытынан уонна бу ыарыылар кутталлаахтарын быһыытынан билигин бу пандемия үйэтигэр вируснай ыарыылар таҕаналлара сүрдээх кутталлаах. Ол быһыгар биһиэхэ биһи билэбит коронавирус диэн ыарыы куоскаҕа баарын, сылгыга баарын, атын дойдуларга билигин холобур Америкаҕа бу коронавирус ыарыы сылгыга тарҕаммыт диэн эмиэ проблема туран эрэр. Онтон тоҕо биһи онтон куттаныахтаахпытый? Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ ыарыыны таһар саамай биир сүрүн сүрүн баар ити көтөрбүт. Манна биһиэхэ сайылыы кэлэр көтөрдөр Кытайга, Америкаҕа, Японияҕа кыстыыллар. Олор вируснай ыарыыны тарҕаталлар. Ол туһунан эмиэ биһиэхэ дааннайдар бааллар. Ол туһунан дааннай баарын мин эмиэ баҕар кэнники передача биһи оҥоруохпут. Бу биһиэхэ тоҕо маннык ыарыылар тарҕаннылар уонна тугу диэххэ сөбүй диэн. Онтон дьэ конкретно бу бэйэбит боппуруоспутугар сылгыга тиийэн кэллэхпитинэ, дьэ бу биһиги бу препараттары хайдах гынан туһанабытый диэн. Бу препараттар биһи туһаныахпытын сөп бюджеттэн, республика бюджетигэр туруорсан, онно өйөбүл ылан, онно киллэрэн, онтон үп ылан Департамент ветеринарии биһиэхэ заказ оҥорон уонна бу диагностикаҕа былаанын киллэрдэхпитинэ, оччоҕуна биһи кыайыахпыт. Онтон биһи ити департамент уонна правительствотын курдук бу эмтэри хас биирдии киһи бэйэтэ ыллын диэн этэр буоллахпытына, биһиги бу ыарыылары утары былааннаах үлэни ыытыахпыт суоҕа уонна ити хоромньуну ылбыппыт курдук сыл аайы ыла туруохпут. Уонна саамай главное өссө кэнникитин атын учуонайдар этэн тураллар, омук учуонайдара. Бу кэнники пандемия возможно буолуоҕа Саха сириттэн диэн. Итини өйдөөн кэбиһик Ити сэрэтии, дьон учуонайдар сэрэтиилэрэ, ити мин сэрэтии буолбатах, мин дьон эппитин эттим. Итинтэн тоҕоннук булуон сөбүй диэн, биһиги ити ыарыыларбытын утары былааннаах үлэни ыыппат буоллахпытына, ыарыыбыт элбээн, особенно вируснай ыарыылар элбээн бардахтарына, ити птичий да гриппит, ити ринопневмония диэн эппит ыарыым Ирина пневмония диэн. Иринит уонна пневмония диэн дословно. Клиниката тугуй? Клиниката сылгыга сылгы абортуур, кулуннуур. Ол иһин биһи төрүөх ылбаппыт. Уонна молодняк оото убаһабыт, тыйбыт. Иринит диэн уонна пневмония диэн ыарынан ыалдьар. Пневмония диэн оттон киһи пневмониятын пневмониялыырын туһунан билигин билбэт киһи аан дойдуга суоҕа буолуо. Онон бу балары биһиги туруорсан бастакы туруорсуубут хомойуох иһин биһиги депутаттарбыт маны өйөөтүлэр. Ил Түмэн депутаттарын депутаттара онтон правительство өтүттэн манна өйөбүл кыайан ылбатыбыт. Итиннэ мин эппэппин. Биһиги главабыт Айсен Сергеевич биһиги проблемабытын эмиэ билэр, кини өйүүр. Тарасенко Андрей Владимирович диэн саҥа председатель кэлбитэ. Ол киһи бастакы кэлээт даҕаны бастакы ыйыгар технопаркаҕа кэлэн билсэ сылдьыбыта. Мин онно баар этим. Онно кэпсээбитим бу проблеманы. Ону сүрдээҕин интиэһиргээн олох сөпкө этэҕин диэн уонна бу өссө биофармзавод оҥоруохха диэн диэбит приложениебын сразу хабан ылан бу боппуруоһу Москваҕа туруорсуохпут диэн бэйэтэ этии киллэрбитэ. Уонна ити бэйэтин этиитигэр эһи бука аахпыкка буолуо Ил Түмэҥҥэ бэйэтэ били дуоһунаһыгар утуйдии гынааһыныгар этэн турар. Биһиги Саха сиригэр вакциналар оҥорор производство тэрийиэхпит диэн. Дьэ ити правительство председателэ уонна биһиги главабыт өйүүллэр, онтон атын өттүгэр кыайан өйөбүл ылбатыбыт. Ол иһин дьэ бу кэпсии олоробун. Сылгыһыттар, сылгылаах дьон туруорсуҥ, правительство отчуота буолуоҕа. Ол отчуот буоллаҕына дьэ бу бу Ньуустураев диэн киһи маннык кэпсиир этэ. Дьэ бу төһө сөптөөҕүй уонна бу манны тоҕо биһиги олоххо киллэрэппитий диэн ыйытаргыт эбитэ буоллар, баҕар күүс-көмө буолуо этэ. Онон бары кытаатан бииргэ үлэлиэххэйин. Аны баҕар ыйытыаххыт бу эн вакцинаҕыттан атын дьоҥҥо тоҕо государстволарга таһаарбаккын диэн баҕар эбит. Тоҕо ол саха эһиригэр тарҕата сатыыгын диэн. Биһи оннук биһи үлэлиибит, тоҕо диэтэххинэ биһи вакцина баарын этэн, этэн аһарбытым Россияҕа оҥоһулла илик эмтэр. Онон биһи бастакыбыт. Онон биһиги вакциналарбытын бары субъектар бары ылаллар. Алтай, Хакасия, Тува, Красноярскай, Омскай, Владимирскай уобаластар ыла олороллор. Маны таһынан Казахстан ылар биһиги вакцинабытын. Или хабарҕаһыт вакцинатын кинилэргэ оҥорон биэрэ олоробут уонна самолезнай аборт вакцинатын эмиэ быйылгаттан ыланнар, заказтаан ыланнар төһө да улахан кинилэр бэйэлэрин вакцинатыттан баар вакциналарынааҕар биһи вакцинабыт сыаната 5-6 төгүл улахан сыаналаах. Өйдөөн эрэ, тоҕо эрэ кинилэр биһи вакцинатын ылаллар уонна этэллэр, эһиги вакцинаҕыт ордук көдьүүстээх, эффективнэһэ үрдүк, ол иһин ылабыт диэн уонна өссө махтал сурук ыыталлар. Дьэ бу хоту баак вакцината үчүгэй, үчүгэй биһиги билэммит эһигиттэн сакаастыыбыт диэн. Уонна буолта бу кэнники кэмҥэ бу вакцинаны Монголия делегацията манна миэхэ кэлэ сылдьыбыта. Эмиэ ити Ил Түмэн курдук депутаттар бааллар. Олор кэлэннэр эмиэ кэпсэтэн, көрдөһөн бу вакциналаргын биһиэхэ Монголияҕа ыыт диэн кэлэн барбыттара. Онон эмиэ Монголияҕа эмиэ тахсыан сөп. Аны туран дьэ бу биһиги ити саха бактусуптил диэн үөрэтэр препараппытын Улуу Кытай омуга интириэһиргээн биһи кинилэргэ бу мин эйэҕэ кэпсиирим курдук рекламалаабатаҕым даҕаны, кэпсээбэтэҕим даҕаны. Кинилэр биһиги суруйбуппутун, биһиги кэпсээбиппитин, кэпсиир, атын кэпсиирбитин истэннэр, билэннэр Шандунскай академия диэн баар, Академия наук. Ол онно Билан диэн фармацевтическай компания баар. Ол компания биһиэхэ билин таххарытта уонна совместный проект оҥоруоххайын диэммит ол проекпытын Кытай правительствотыгар киллэрэн конкурсу кыайаммыт. Билигин ол проегынан биһиги Кытайга Кытайга кытта үлэлиир буоллубут. Дети, эттим дии. В своем государстве пророков нет диэн. Бэйэм государствобар бэйэм субъекпар сөптөөх поддержка пока суох. Онтон атын государство буоллаҕына поддержкалыы сатыыр. Ини бэйэҕэ толкуйдаан көрүҥ. Баҕар этиэххэ дьэ онно баран үллээ, оччоҕуна ол Кытайга диэн. Мин ол Кытайга баран үлэлиир биһи санаабыт суох. Бастатан туран эм оҥоһуллубут сиригэр онно тутуллуохтаах уонна бэйэбит биһиги патриот дьон буолар быһыытынан бастаан бэйэбит государствобытыгар Россияҕа Саха сиригэр туттан баран онтон дьэ тас дойдуга таххар буоллаҕына онно элбэх көрүүлэр бааллар, элбэх кэпсэтиилэр бааллар. Олор тустарынан эмиэ ким эбит тиһиги буоллаҕына кэпсиэхпин да сөп уонна оттон үллэстиэхпин да сөп.